Shalom. Sian hami saluhutna parhalado ni Huria HKBP Cibang Cilangkap pasahaton mauliate ma di haroromuna di nama dohoti ibadah apalagi tikyon tarlumuwi ma di ruas nami di ruas ni huriata na oddope parjolo sahali ma dohoti huria ma dohoti ibadah di gerejon saya di pasu-pasu tuhatta mahita saluhutna horas madihita hupangido hami dohot hormat tu sude hita asa denggam mata pakai masker tai saleleng madohoti par mingguanon pinabotohon tu hita di acara ta di nomor 10 tertulis di sianom pas mared hita di ayat 4 jongjong dang jongjok kita di si alana habisi langsung majahado hita ima buah-buah tamulai ma ibadat ta. Di hamuna amanami inanami donga sahuria nahina holonga di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tongod di bagasan minggu patuluhod dung epipaneson saroha do ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan marningot dohot makkamuliatehon. Naung 50 tahun perdalanan ni ulaon marbarita nauli nah hinobasan ni huriata di Pulau Rupat marhite biro sending manang pekabaran Injil HKBP godang matongon nabinahin jaoba tuhita jadi marhilas niroha mahita marhite biro sending HKBP nunga ditongos tuhatta akka parbarita nauli tu Pulau Rupat alani lam gadda bilangan ni halak na porsea jala taruli di haluaon na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Godang matongon nabinahin jahoba tuhita jadi marhilas niroha mahita. Anggiat ma marhite na makalason dohot makamuliatehot tutuhata naung 50 tahun ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat lam margogo huria Kristen Batak Protestan laho pahisaton dohot pahebakkon pakkubasion di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat dohot di sadok portibion di bagasan haporseaon natugu tutuhatta. Godang matongon nabinahin Jehova tuhita jadi marhilas niroha mahita. Alani i tapasada maroha do pikirata lao marsoba tu debata. Amen, mared de mahita, sian bukwede nomor 135 ayat sada rodi ayat tulu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian atu mo palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai, na mga roro hita siyan gomgoman ni haholomon, jalan paus satok kita tu bagasan harajaon ni anak kaholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliati tuho sian nasa rohanami. Ala di jauh ho hami sian haholomot Tuhan tiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai di raja itu dimna badiai mahami, asalam gadda haporsion nami, jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binahin ni portibion, asa sahat hami rabdohot akan naporsea di goarmu, Tuhan ngoluan nasora suda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared di mahita siya buku de nomor 136 ayat sada dohot ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata, iman atar surat di Matius 20 ayat 10 sia rodi ayat 20. Laho mahamu podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu mana sida tu bagasan guarni ama, anak dohotod di parbadia. Laos ajari hamu mana sida mangaradoti, nasahata na kupatik koni itu hamu. Ai ida ma, saya na dong anakku do hamu ganupari, rasira saro ajal dihasiangan non ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Mared di mahita siya buku de nomor 134 ayat 1 dot ayat 2.
Tatopoti madosatan nagodangi, tapauduk be marohata, martangyang mahita. Ale debatanami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do umbai. Kuria responsornya. Alani ido umbaen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami, tungna jot-jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siat jolom, alani dosa nami i. Aidang dihalo mohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hage duho nami, dohot pangalasen nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion, dohot hagogoon ditod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangaput di guarmu nabadiai. Amin. Laos tabegema baga-baga taringot tu hasesaan nya kadosata. Songonodo pakaholongi di debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredde mahita si bukede nomor 515 ayat 1 dohot ayat 2. Hata ni debata turupuk di minggu sadarion, iman atar surat di buku Nehemia walu ayat sada rodi ayat walu. Dungi marluhut masadok bangsoi hira sahalak do tu alaman na diadupan ni bahal partuaehan. Akka didok nasida ma tu si Esra si boto surati. Asa dibuan buku patik ni si Musa naong tinonahon ni Jehovah tu halak Israel. Jadi dibuan malim Esra ma patiki tuadopan ni luhutani.
tua dopan ni bawa dohot perempuan, rodi sude halak akan nama roha, menimbangi diartia bulan sipahi pitu. Jadi majahama ibana siani diadupan ni alaman mardonokon bahal partuaehan sian buha siang ari, sahat rodi hosniari diadupan ni akabawa, dohot perempuan, dohot halak akan nama roha. Jadi pinggul ni sadok situan natoropi, manangi-nangi tuhatani buku patiki. Allah yang gosiesra, si boto surati, jongjong do di atas parjamitaan sianau, nau binaenna hian tu laonon, jala jongjong di lambungna do matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, dohot maasea, disiamuna jala di habirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, dohot Mesulam. Dungi di paherbang siesrama pustahai diadopan ni mata ni sadok situan natoropi. Aitu mibodo ibana jongjong sian sadok situan natoropi. Jadi di pinaherbang nai pustahai jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majawoba, debata nasuk timbuli, jadi salok bakso mengalusi mandok. Amin, amin. Tol-tol ia tangan nasida dok pagijang, lausongoni nasida marsomba, jala martangiang tu Jahoba, pola manukap bohi nasida dais tutano. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Masea, si Kelita, si Asaria, si Josafat, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lepi, mangapui bangsoi, mamarateatehon patiki, laus jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida petorang luman jahat di bagasan buku patik ni bata, jala di pajojor lapatanna, asa dapot nasida atusanna ginahan nai. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani di bata jalana upeopsa. Amin. Marede mahita siya buku de nomor 677 ayat sada dohot ayat 4 dang adong jongjong anod disi. Manjo
Padonganion ni debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia permulaan ni ulau seding di Pulau Rupat mamuka sia tahun 1900-an. Marhite pangajarion tu akka danak hinobasan ni situa el papahan PB Marbun dohot pesiahaan. Masedeng gaddo parsoran nasida natolu maradopon suku akit. Mabahet tubuh sihol ni roha ni suku akiti majakkon pak kewison taringot tu pendidikan dohot kesehatan hinorhon ni sihol ni rohana sidei gabe dipangidos SL pakpahan ma marhite padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri asa dipatupa seksi sending HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat alani di tahun 1960 lalu ditopot seksi sending HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan narikot si patupaon dalan marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang nahu hai lahon barita nauli ai hagogooni debata doi paluahon asana persea halak jahudi jumolo dungi dohot dohalak junani. Haroro ni barita nauli di hutan ayu. Tongo di hari 7 April 1960 sia sahat ma di hutan ayu ima DSK Ritonga nagabe ketua sending HKBP Ujui padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri rap dohot guru marolop silitonga di pahobar nasida ma diri nasida maradopon masyarakat natoropan sien nasida ima suku akit dungi di pajongjong masih sekolah dasar jala di sima marsiajar torop ni 42 halak nama rumur nama ragam-ragam dungi tongot di bulan Mei 1960 sia di tongos HKBP mas sada halak pelayan kesehatan ima namargoar Aston Tumanggor marhite pakkobasio di bidang pendidikan dohot kesehatan ini gabe tarpatu pama ulau padidion nabadia tongot di hari 20 November 1970 tu 120 halak. Ima ari padidion naparjolo di pamasa. Jala laos ari ima dirajumi nagabe ari hatutubu ni hakristeno di Pulau Rupat. Hinobasan ni Departemen Sending HKBP. Mamukas yani gabe adong ma dua hapurluan ni parsikolaan. Ima inganan marsiajar dohot inganan parmingguan. Dungi di hari 5 Agustus 1927 di pamasa ma peletakan batu pertama bangunan gereja di hutan ayu. Duk sidung bangunan gerejai diresmihom mai tongod di hari Minggu tanggal 6 Desember 1927. Puji hamu majawaba, baritaon hamu magowarnai, parbotohon hamu ma di tonga-tongan ya kabakso akka pambahenan nai. Haroro ni barita nauli tu akka tuhuta Sungai Bantal. Di patupa do ulau sending di Sungai Bantal, marhite na pajongjong parsikolaan. Inganan ni halak akit laho marsiajar majaha do manurat. Alani di pajongjong maparsikolaan tongon di hari 5 Oktober 1970 jala marsiajar madisi torop ni 44 halak. Dungi di patupa mamuse padidion nabadia tongo di hari 25 Desember 1970. Aitu nasida adonai paboton di bata, surung di hamulioni hahomyomi. Di tonga-tongani aka parbegoi, ima, Kristus di bagasan hamu, sihorhon pakirimon di hasangapon. Haroro di barita nauli tu huta Sungai Carok. Di patupa do padidion na parjolo tu 30 halak sian pangisi ni huta Sungai Carok tongo di hari 28 November 1970 maringana di gereja HKBP Kacak hutan ayu. Dungi di patupa ma parminggo di huta Sungai Carok di bagas ni ruas ala sojongjong dope bagas gereja nasida. Dukpe di tahun 1970 lalu di pajongjong ma bagas gereja di huta Sungai Carok jala mamukas yani ma nasida marminggu di bagas gerejai.
Godang matongon nabinae ni Jehovah Tuhita, jadi marilas ni roha mahita. Haroro ni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1960 ma parjolo sahali di Patupa, parsauran maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaon marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi di tongos Departemen Sending Masada halak guru namargoar M. Tambun. Songon tongon di tahun 1960. Di hobasi nasida ma ulau pangajarion suak songoni nang pakaubasion di ngolu partodion. Dungi laos dipangido pangisi ni hutai mamuse asa diajarhon tu akayanakon nasida parbinotoan taringo tu nama jaha dohot maretong. Akup ni laos dos matahini pangisi ni hutai lau paulion parsikolaan. Songonon do ditonahon Tuhani Tuhami, nahu padiri do hubaen panundang dia kasih pelebegu, bahen halua rodi ujung ni tanaon. Haroro ni barita nauli tu huta Kuala Simpur. Di bagasan pakkobasion na holistik do nang ulaon marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot mamaritahon barita haluaon tu akka parhatasiat na adong di tonga-tonga ni hutai. Nang pesongoni hola dua halak do siat tonga-tonga ni akka parhatasiati narade majalo padidion nabadia. Tongon di 6 Maret 1923 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alai dung di tahun 1924 lam torop do siat tonga-tonga ni akka parhatasiati di hutai narade pasahat dirina. Lau majalo padidion nabadia. Dungi di tahun 1925 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Alai jaloon muna do hagogoon itondi parwadia nasonggop tuhamu. Gabesi tinangku mahamu di Jerusalem dohot di Sandok Judea, dohot di Samaria. Sahat roh di ujung ni tanaon. Haroro ni barita nauli tu huta gunap. Dipukama pajongjong pos pekabaran Injil di huta gunap di tahun 1910 sada. Permingguan na parjolo imana ni dohotan ni torop ni 30 halak. Di Patupa mapadidion na parjolo tongod di hari 25 Desember 1910. Hinobasan di Padita Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi ya di bulan Mei 1910 sada di pajongjong mabagas gereja jala diresmihon di hari 20 Desember 1910 sada. Alai dung di hari 30 sada Agustus 2014 di Patuma pampeletakan batu pertama pembangunan bagas gereja nai baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion gabe tulus ma pembangunan bagas gereja i jala diresmihon di hari 14 Desember 2014. Jami tahun hatai hajongjongkon ditikin naunen nang soune pinsang paingot apoi maritehite nasalambas ni roha dohot pamodoyon. Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di obas na parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat tarida ma di bagasan partikian noengon naung lam tu majuna pangisi ni Pulau Rupat lumobi mei di ngulu pendidikan dohot pertanian. Nang pesongoni tong dope masairikot panugunuguot tu nasida. Asalam malo jala pistar taringot tu parbinotoan. Dohot pangatusion pahebakkon peternakan, dohot pertanian. Lumubi mei pengolahan lahan gambut asa gabe lahan pertanian. Permulaan hapistaran ondo. Tuhori hapistarani jala tuhorhon sandok naniomom tumohor pangatusion. Pakirimon ni Biro Sending HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon udutan ni Biro Sending HKBP ma ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Pahisato jala pahebangon ma nian ulau sedingi, marhite na pajongjong sending station. Songon parbue ni naung 50 tahun ulau sending di Pulau Rupat. Akup ni
pajong jongom manang rumah singgah tu akka dongata na difabel. Lam takasma hina hebang ni pekabaran Injil holistik, marhite na pajongjong pusat pelatihan, lahu pahisaton ekonomi, dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Aidang-adong nasotar patupa debata. Puji majahoba aleton diku, jala unang tung halupahon dengan ni basana sudena. Marede hita sia bukede nomor 362 ayat 1 dohot ayat 3. Taha tidak ko maha porsiotei, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugu na sohatu dusan, na tumapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadei, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea seton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubo no toru dung ditanam na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu undul tu siamun de patai Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tondi parbadia jalarung sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akka nabadia do de hasani dosa do de hatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate do de hangoluan na sarasuda amen. Tabigi matik ting namasa di minggu tas darion
tanggal 27 Januari 2022. Di pabotohon tu sudah ruas ni huria saliling masa COVID-10 sia tikting dak pola di jahahon sude. Sada kuota hudulan ni ruas. Di pabotohon tu sudah ruas mamukas yang minggu tanggal sia Januari 2022 kuota hudulan ni ruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja saliling pandemi COVID-10 sia di level sada. Dua ruas nataba mulai hari Minggu sadarion tanggal 27 Januari 2022 nunga gabe ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap ima keluarga Willy Wiranata Nenggolan inatai teti boru purba rap dohot sahalak dak danak pidasian HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah Distrik 10 Alu Jabar Tendi alamat Jalan Warga RT 12 RW Onom Cilangkap Jakarta Timur masuk sektor Sabolas register sada 257 tolu tikting neng marbagas tikting parjolo neng majalo pasu-pasu parbagason ima Weber padapotan si Hobbing ruas di HKBP Cipayung Cilangkap anaknya mata Murio si Hobbing tubun inata Melpa Boro si Majutak Sian Huta Jalan Botin Kecamatan Cipayung Jakarta Timur sektor opat dohot Orwana Putri Kartika Boru Sinurat Boru Nyamata Mariden Sinurat tubun inata Tio Pantince Boru Samosir ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Kapling Sada nomor 30 Cipayung Jakarta Timur sektor 2 ima di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022 pukul sia WIB di gereja HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap. Opat lanjutan rapat parhalado di hari Kamis Jumat tanggal 27 Januari 2022 mamukasian pukul sia WIB maringanan dipilah HSG Jalan Wasiah Desa Batu Layang Cisarua Puncak Bogor di Patupa Huriat tado lanjutan rapat parhalado HKBP Cipayung Cilangkap lahu manotopon konsep rencana program kerja dan anggaran huria tahun 2022 gabar rencana program kerja dan anggaran huria tahun 2022 naneng buanon tu rapot huria di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022. 5. Ruas napida sektor A. Mamukasian hari Minggu sadarion 27 Januari 2022 nung ngapida sektor ima keluarga Hotbin tua Yudiman Sihaloho inatai Medi Nurhayati Boru Simarmata register 205 sian sektor sada tu sektor Onom alamat Jalan Cipayung Raya nomor 4 RT 0 RW 02 Kecamatan Cipayung Jakarta Timur. B. Mamukasian hari Minggu sadarion 27 Januari 2022 nunga pida sektor ima keluarga Maranata Simatupang inatai Revina Imelda Boru Parhusip register sia Onomualu sian sektor sada tu sektor Sabolas alamat komplek Villa Alam Hijau Blok B nomor Onom Harjamukti Cimanggis Depok Jabar. Onom permingguan ucapan syukur bona tahun huria di hari Minggu tanggal 30 Januari 2022 di permingguan pukul sia di Patupa Huriat tado permingguan ucapan syukur bona tahun HKBP Cipayung Cilangkap laos launching orientasi pelayanan HKBP tahun kesehatan pitu celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP di pabotohon tu sudah ruas ni huriata celengan Rp1.000 per hari saliling satahun taretong mamukasian tanggal 1 Januari 2021 sahat tu 31 Desember 2021 nung ngaboy beta pasahat tu perhalado sektor tabe manang langsung tu kantor gereja lahu pamurahon pasahaton asahu pangido hami di bagas tabe mata buka celengani asa holan hepeng naima tapasahat godangna Rp355.000 ala itu akan nama kilala di pasu-pasu ni Tuhan dengan malobi siani tapasahat songonima sahan itikting di bagasan minggu tasadarion. Tapi gema kor seksilansia secara virtual.
Maredde mahita siap bukuede nomor 170 lalu ayat sada dohot ayat 2. Damai ni debatana sumurung sian saluhut roha
Ima mangaramuti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Barita nauli nagabe ujahan ni Jamita di Mingguta sadarion ima minggu na marguar minggu patuluhon dung Epipanias dienet masyan Lukas bindu opat mamuka ma sian ayat 10 opat sahat rodi ayat 20 sada. Lukas bindu opat mamuka ma sian ayat 10 opat sahat rodi ayat 20 sada. Tapai hutihut ma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata. Marguguy hontod di ro Jesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tusude luat humaliangi. Mangacari do ibana di akka perguruan nasida jala saluhut do mamuci ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhuta hagudangan na mangihuton hasomalanna lako do ibana tu perguruani jumpa ari sahabat. Jadi jongjong ma ibana naing macaha. Gabe dilekon ma tu ibana pustahani panurirang siji saya. Diukka mai jadi dapat mata nama natar surat songonon. Songgop do tuau todini Tuhani. Ay dimiyahi doau mabuan barita nauli tu akan napogos. Disuruh doau mamaritakan tu akan terhurung asa malua. Tu akan mapitung asa mernida. Baluahon akan naginosagusa. Mamaritahon tahun para sinirohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai dipaulak ma tuparhubas laus hudul ma gabe 00 ma dopa ibana mata ni sude na di perguruani jala dihatakon ma tunasida sadariodo cupang natar surat odeng dina binege munai ima sahatna didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangikon hatani di bata jala mangulakon di bagasan ngulu sigano pare hamudongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Uju kuliah au membuat dokter uji didok dosen nami ia kampus tahun nengro nama sahala dosen profesor asa sekaligus meningkatkan akreditasi kampus. Lasdorohanami saya tarpai maima asal binereng adong col mana baru odora profesori. Songonima hamudongan namasa di tonga-tonga ni bang sojakudi uju dicahakon siji saya taringo tu sahalak na naik sinonggopan nitod di perbedia imana tersurat di saya biddu ono puluh sada mamuka mai sian ayat sada saat rodi ayat 2 hujahama Yesaya biddu onom sada
ayat sada sahat rodi dua. Songgop do tuau toddini Tuhan Jehova. Ala nong nimiakan ni Jehova au memeritakan berita nauli tu halak na dangol marsuruau pau diuli halak perrohan na bojok maniktikon haluaon tu halak na terhurung do tu halak na terratte buha ni hurungan maniktikon tahun para sinirawaon sian Jehova dohot ari pertubulan ni dibatata mangapuli saluhut halak na marsa roha. Hamudongan saitar paima do bangsa Israel. Siapakah gerangan yang akan dikuasai roh Tuhan? Siapakah gerangan yang akan dapat membuka mata orang yang buta? Siapakah orang yang benar-benar akan memberkati orang-orang miskin? Saitar paima ise do ulaning tokoh na hebaton. Itu hamudongan jauh sebelum Yesus lahir. Molo Yesaya ono pulusada berarti sekitar tahun 500-an ya, atau 600-an. Berarti hira-hira ono 600 tahun naipe asa roh saada nasi nonggopan ni Tuhani. Hamudongan dung sidung Yesus merpuaso 40 hari 40 borngin. Mulai ma dipuka ibana lako marhubas. Sudedo hita maboto hamudongan dipuka Yesus do pakubasyon na merhite na marpuaso 40 hari 40 borngin. Dungima masuk tu ayat 14 margugui kon toddi ro Jesus muse tu Galilea. Ay ngani songgopan ni toddi pe ibana. Jadi sarma berita tu sude luat kumali yang mengajari do ibana dia ke perguruan nasida jala saluhut do mamuji ibana. Ala nunga diboto oddo nasin nonggopan ni toddi ni Jahubai. Ala ni ihu musar maibana musad dopak Nasaret hatu hagudanganna. Di huta hagudanganna mangi huton hasomalanna. Di ari sabat lau maibana tu rumah ibadah dibuat ibadah ma pustaha. Tabayakum marupani adong ma perpustakaan. Dibuka ibana ma sada buku. Dijahahon ma tunatorop. Songgop do tuau toddini Tuhani. Ima na ni jahon di sisi saya. Bidu ono pulu sada ayat sada na hujahanakin. Songgop do tuau. Totu hamudongan bangsa Israel pe mulai pada ingat. Papa gue sudah menceritakan nanti akan ada seorang hebat yang dikuasai roh Tuhan. Alani ima hamudongan. Sudema nasida tersonggot oddo ibana HP. Disuruh doau. Las Yesus majah disuruh doau. Tuna pogos. Mamaritakan berita nauli tuna terhurung. Paluahon akan nama pitung. Tuakan na ginosa-gosa. Di tahun para sinirohaon. Dungi ditutup ma bukui. Ipaula mamusetu inganan na. Dungi sudema tadi na torop. Mardopakon ibana. Ternyata ini dia. Dihatakom matuna sisa sadariodo cupang na tersurat odeng dinabinege munai. Hari inilah disempurnakan apa yang telah kalian dengar tentang seseorang yang dikuasai oleh Roh Kudus. Hamudongan
Buy do, adong nasomak kalomohon, aladang di rohana sida, masa orang yang dikuasai roh seperti itu? Hamudongan, Yesui mereka yang merasa tersingkir kehebatannya, terusik dengan kehadiran Tuhan. Hamudongan, ido ubahena tema ni mingguta sadarion, Yesus do hagugu ni hatai. Tuhan Yesuslah firman itu. Tuhan Yesus adalah firman itu. Mulut aja musti di Yohanes, pada mulanya adalah firman. Firman itu menjadi manusia dan ada di tengah-tengah manusia. Di mulana hatani di bata, hatai nunga gabe jolma. Jalamian di tengah-tengah ni jolma. Tentu madok Tuhan Yesus ini. Hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molota hatahon hatani di bata. Tentu makatahon Tuhan Yesus mai. Kalau kita memberitakan firman, maka kita sedang memberitakan Yesus. Atong molotongodo kita memberitakan Tuhan Yesus. Tabayak koma nani guhan ni todi ni debatado natongon tabarita kon alani i. Siapa yang anggap enteng dengan firman, maka dia akan mengalami kerugian tersendiri. Dus di tunamasa tu si Adam dohot tu si Hawa. Molo neng mangolu hamu, alang masude perbuwe na adong di porla ni Firdauson, porla edenon, alay unang alang na di tonga-tonga ni porlakon. Tuhan hanya berfirman, firman itu berkuasa. Alay utangiat do si Adam, do si Hawa tu hatani si bulis. Yalang ma na dito nga di porlaki ala di gebe susah ma. Ala ni ma hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, ise halak na so parduli tuhatan ni debata, ise halak na yang rohana tuhatan ni debata, dia pasti akan mengalami kesusahan walau hartanya banyak. Ise halak na tangi tuhatan di debata, pasti sonang rohana nang pe mapugos dang adok kepeng na hamudongan. Karena Tuhan itu pasti memberikan sukacita kepada orang yang mau mendengarnya. Hamudongan holan sidong Yesus puasa, dito nakin diturpukon. Lau maibana tu Nazaret. Au ngapitu hali tu kota Nazaret. Kota Nazaret adalah kota yang terbanyak orang Kristen Arab. Aladi sudi gereja di Nazaret. Alkitabnya adalah Alkitab tulisan Arab hamudongan. Au tersonggot ay marhua do tulisan Arab marpeahan di gereja. Ternyata mereka adalah orang Kristen Arab hamudongan. Merperbuwe do HP hatani di bata. Hamudongan sadarion 50 tahun sending 70 rupat. Tanggal 10 Januari nasalpo makatai doa udot padita resort rupat. Padita Rut borupa jahitan, suaminya orang rupat. Mereka tidak bisa tak menduga pulau rupat yang terasing itu kemudian dijamah oleh Tuhan. Merhite barita nauli. Ipa jojor nak kini nani jahahon ni situa Erianto. Ipa buah do adong marga siahaan. Adong marga pakpahan. Adong marga marbun. Saya terpaima do au.
juta adong don wahing ngahuboton yan dang adong ay adong do tutiyop acarai. Justru padita tumanggor do nadong kani do. Hamudongan tumanggor nak kinadong do takas do tabige di jahahon. Hamudongan. Nama mereka sekarang viral. Nama mereka sekarang dibicarakan. Ya, karena mereka dulu orang-orang di Pulau Rupat sejahtera hamudongan. Akan apogos do di Pulau Rupati. Alai bui adong pitu hurian waing disi. Onom mapagaranna. Buhado parhepe ngommauna. Pariban niku, ya bang, susah, kita masih tetap butuh subsidi dari HKBP. Alai molo 5 tahun nari, ngesurplus behami, ay ngadong kebun kelapa sawit nawi, inna, imenakin takas di jahas itu purba, daerah dibuka, menjadi daerah pertanian, hamudongan, ngamar kelapa sawit behalahi, dulu tu 5 tahun nari ngebui behami mengguhi aka kebutuhan. Hamudongan ima nakin na dinok ni Tuhan Yesus. Saya akan memberitakan firman Tuhan kepada orang-orang yang terkurung, yang terasing, yang dikesampingkan. Orang-orang yang buta dohot akalan na asing. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo tahatai sending. Olo do niyang rohani colma. Apa sending? Sending ni HKP Cipiayun Cilangkap pe. Olo do ra. Kita mengecilkan. Apa sending? Apa itu tim doa? Tim doa. Hamudongan. Tanpa sending tidak akan ada berita lasni roha. Molo dang mersetting si Paulus, maka tidak akan ada gereja di mana-mana. Alani setting do hamudongan, maka ada berita sukacita. Alelas Tuhan Yesus do madokon ala songgop doto di purbadia diau, totu sudema nama beritahon berita, ikon pos rohana nasi donggopan itu walau dia dibunuh, hanya fisik yang dibunuh, tetapi roh tak dapat. Ipusa do narosian Amerika tu tano Batak. Sudah do kita madboto hamudongan. Namar guar HKBP, guar ni opat halak di hamudongan HKBP singkatan. Nasida ma na dipusa di daerah Sibul gamay dia may ipusa. Bahkan dido yalang ido terberita orang Batak memakan orang dang alani si japikir sinaga. Tapi ternyata hamudongan tubuhmu boleh dibunuh oleh orang, tetapi rohmu tidak akan bisa diapa-apakan. Alani rarat mamuse berita, roh mamuse sinomensen na niutus ni misionar sian Jerman hamudongan. Terberita mamuse berita nauli, jongjong ma salib kasih di si atas berita ay diduluk si atas berita ido sinomensen madok. Ikon nunga hubereng be jongjong akasilang di luaton ninna hape sodong do pesilang nang gosada ala nunga di hatahon ibana sian dulu si atas berita saya sudah melihat banyak salib toh matutu molo nakok kita tu si atas berita holan silang mata bereng silang ni gereja do silang ni namate kan itu hamudongan. Jadi nak kok matok sa ali tatong tu si atas berita borngin kan itu. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Aunung nga marset di ngau tu Malaysia tahun 2002. Saya bersending seorang diri dan diparekeli, ngapai kau lundu ke Malaysia? HKBP sudah puluhan tahun mengutus pendeta.
Berhak dosa halakku iparekele-keli dosa dumay alapad di teresot au di Immanuel dumay. Huda potton nakapareman. Alang ngunung nga dapot tu kabar. Ayadong do halak batak kapen na sohya marminggu nang KTP na silom. Alidakya tong tu masjid. Huda potton ma tu lapo akaparminum akapanakko. Adong marga sianipar. Adong marga marbun, adong marga situpul, adong buru manik sada pangoto-oto tong tikai. Halhom mapunguasa hamudongan. Adong tong marga sinaga. 5 juta dang adong. Ala 5 juta manaro. Amang ngapain ke sini? Mau cari duit? Onda HKBP punya gaji. Aku neng mabuan berita nauli do, nina. Pendek cerita, jong mah HKBP Kuala Lumpur, 10 Oktober 2002, resmihon GB pos pelayanan. Kemudian 6 bulan kemudian Roma Eporus JR Hutauruk mengeresmihon HKBP Kuala Lumpur, Resort Immanuel Dumai. 5 tahun mah hubasi nuang ngararat HKBP di Malaysia. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo adong pedana pensiun celengan unang menek rohatta. 50.000 tolakmu mangalion celengan dana pensiun berikan. Karena itu adalah kepada hamba-hamba Tuhan yang memberikan hati dan waktunya dalam hidupnya marseding. Adong do inatani padita nuahing gaji pensiunnya holan 150.000. Paditai moding masih muda. Dongakku serat majalah tohonan nungarong na moding 200.000 gaji pensiunan. Emmanan yang dipaturi HKBP asa unang gabi parengge-rengge nian akan hinabaluhon ni padita. Hamu dongan hubereng di tik-tik tahun baru 226. Tabba masa pulonam na tertikting mingguan 242. Ruas tapi 700 pitu polisi ya kakak. Mana yang 500 kakak? 50 petolakmu, 50.000 berikan. Karena itu sangat berarti untuk orang-orang yang bersanding di HKBP Hamudongan. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Yesus adalah kegenapan firman Allah. Didok do nakin di epistel takas do nakin di jahon dang di epistel hukum Taurat di jahon amang situa Irianto nakin laho mahamu podoi hamu masaluhut bangso. Itu adalah kuasa habudongan. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku. Jangan pernah bangga punya bayi kalau bayimu belum dibaptis. Hala Tuhan Yesus domado didi hamu ma saluhut bangso asa gabe sisiaku saliling so didi dang gabe sisiaku. Hidup ben na gabe opat tali tabahen padidion di gerejon mamuka sian tahun nasalpu sian na tulu halihian sekali 3 bulan karena jemaat HKBP Cipayung Cilangkap masih tergolong jemaat yang produktif, masih muda banyak. Alani sehali tulu bulan, sehali tulu bulan. Molo adong na khusus mengidu alan yang kena toras tiba-tiba rodison, alan di covidon maul marlauro ada kita berikan ayo, ndak apa-apa hamudongan. Yesus do madokon laho mahamu tusadok portibion. Nungahia hujami tahun di jauh kepala kantor agama au di Dumai tiki Pak Pendeta. Saya sengaja panggil Bapak supaya Bapak tahu kenapa sekarang banyak aliran keras di Indonesia ini yang ingin merongrong kekristenan.
karena mereka takut dengan perintah Yesus yang ada di Matius 28 ayat 19. Pergilah ke seluruh dunia, jadikanlah seluruh bangsa muridku. Nina kepala kantor agama di Dumetik itu au pe tarsonggo bah ido hape sah do hape tu si parion nasida unang-unang di tiup nasida totong alkitapi lahu membuktikan bahwa Yesus memerintahkan pergilah jadikanlah semua bangsa muridku. Hamu dongan dalam konteks sonari dak pola ikon merberita nauli hita madokon jadilah Kristen dak pola ale parangit taima tapatuduhon matuho berjabuta songod dia pangiduan ni Tuhan Yesus marlabok ni roha mahita hamudongan asa tetangga tepe di perma tetangga kita ini baik kali ya hape marnimpakon artanian ahama artata hape ho berjabuton ina mama morana tapi dia teduh hatinya berbicara pun selalu lembut hatinya hamudongan ima zaman nuaing lahu merberita nauli hita lahu patuduhon Tuhan Yesus hido sasitongna hanguluani ndak usah harus naik mimbar hamudongan molo dusong ni apa mah unang atong memang rugi hidup ibadah bahasa mah nasib niba mak tetangga niba halak Kristen nagauran kan ngagaco be nagauran tetangga kon oh ya mang holan na maredero londa sampai jam 2 jam 3 so sudat holan na minum hamudongan kita tidak menjadi kesukaan tetangga holan lasro hadi hobber jabutta mamare kita ada dalam hatinya ternyata orang Kristen itu yang lebih benar hidupnya ya hudokon di Jamita, molo di Sadatik pajupak kita di surga do si Habib Rizik. Kaburatan do hita. Tetudang boy hita kaburatan. Ate na ditikineng mati bana di do ibana Tuhan Yesus merpamuati maroham. Sasitong na do natik kos ala di tuho do hau. Hupasaha matodik ku Tuhan tuho. Kaburatak kita di si. Tentu kan tahu. Aina disiamun ni Yesus sipe holanido hatana dang ngadong nanggo sa minit Tuhan molo dung sahat ho di harajomi ingo maaw 10 detik pedang hadong hamudongan alani unak pola tatangyakon si Habib Rizik rupani mate marlanggar manang dia leta dok ma Tuhan jama may bana marhiti todim patut do hape di dok si Gus Dur ujud di guluna Tuhan Yesus bukan juru selamat orang Kristen, tetapi juru selamat manusia. Sangat ibat tong tarsonggot dan kecewa holan majaha kalimat nasatongai. Yesus bukan juru selamat Kristen aku jo. Hape ni jangan tutoru tapi juru selamat manusia. Ima hamudongan tadana Yesus hido tatani Tuhani. Yesus hidup hamudongan menggenapkan firman Tuhan. Yesus hidup hagogo ni hatani di bata. Tuhan Yesus itu adalah firman alali unang niang rohatta laho majaha hatani di bata. Molo tajaha renungan, molo rotu WhatsApp renungan, molo malas hita majaha. Lo jodisi unang pitor tapici tadelet mate ho. Hamudongan dus do napa matehon Tuhan ido di hita. Ayo lo dosok ni banyak kali amang pendeta renungan sama aku. Iya kalaupun banyak simpan dulu. Suatu ketika pasti kau ingin membukanya. Pada saat kau lagi sentuk unang pitur hapus niku. Mula pitur dihapus dos doho menghapus Tuhan. Ai hatai di batado. Kadido. Ate tungadong rupani na dison tong songoni Holan roer renungan harian delete. Ini memenuhi menghabis-habiskan data ini. Banyak kamu HP molo selfie cheat dan memenuhi data ini. Kalau unggur renungan doa memenuhi data ini dotong kan hamudongan. Ya kita tunjukkan aja. Firman Tuhan semakin banyak di handphone kita. Itu artinya bahwa Tuhan semakin menguasai hidup kita. Molo duk sore hamudongan. Tutu tabuma semangat mahita hamudongan.
tahun 2022. Sending HKP Cipayung Cilangkap, saya katakan, ayo kita harus semakin melebar melayani. Ke LP yang di Jakarta, kita juga harus pergi sampai ke Nusa Kambangan. Karena yang di Nusa Kambangan tidak lagi disentuh oleh keluarga. Ngamol biak ke keluarga anak tu Nusa Kambangan, ikut menginap di Cilacap, hepeng. Ikut menyeberang muse, bayar ongkos. Hamudongan, gereja harus menjadi perpanjangan tangan Tuhan Yesus untuk menjangkau orang-orang yang ada dalam kesulitan. Molodung songoni hamudongan tutu sonang manasida ala HKBP Cipayung Cilangkap menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Molo pandemi COVID-19 pehita hamudongan. Satu hari kemarin 24 jam 3.206 positif COVID. Hari kemarin 3.206. Hari Jumat 2.604. Hari Kamis 2.104. Hamudongan. Tabado terus. HP nganeng mitup. Ternyata 10.000 setiap hari di Indonesia dan terbanyak di Jakarta. Amo lupa Jepang turuas buti hupain halahi ngabuti ya gojo. Apa ngabuti hupain ibana buti terpaksa babuti mah ibatong. Ya buti mah jotong kita teh. Unang jet tersongonon kan itu. Songonon mak ya sih hora samang. Unang japit terbuti tersusukon. Anga hubere ngasal ro. Ina buti au malu pertahat buti ba. Buti mah jo hita teh. Malu songonon hamdongan. Sabar mah hita. Karena fakta mengatakan sudah 3.000 sekarang per hari Indonesia dan Jakarta. Anakku SMP sudah kembali sekolah jarak jauh minggu depan hamudongan. Berarti HP adong doi bana lembeng ganas tapas hodang mate tapatenang mak dang nama biar kita Roh Kudus pakai bekerja melalui kita. Tapi kalau kita tidak bekerja juga susah hamudongan karido. Kalau ni undakku bereng be masih jalangak kita teh. Buti mak horas ya saya masih tujuan buti. Kan. Nah, kalau udah gitu enak hamudongan. Adong do sifat mabi ramang itrin na do tiba aku jo. Saya renau kapal haporsion na seniba kan. Ya, mabi ramang ina kan bukan soal mabiar. Kita ikut aja prokes kan itu. Ikutlah kita prokes hamudongan karena fakta membuktikan dia sekarang bangun. Kan itu bangun. Aidang mematikan amang, molo delta mematikan do. Bukan soal mematikan olo hopia op 10 patare. Au nga boster au. Aku jo hatsi do na bosteron. Iter dangbu yo menang marhua 2 hari. Saya sudah di boster. Ya, ale akalan sia boster. Ayo, akan naso di boster. Hamudongan. Saya sudah kirim ke grup WhatsApp. Silakan mendaftar karena distrik sudah membuka. Tanggalnya ada. Daftar kepada saya. Adong do. Udah ngolo pula vaksin amang ina. Harus vaksin hamudongan. Ya. Semua itu apa? Kuasa Tuhan ingin ada pada kita. Tetapi melalui vaksin. Aitara jumudui vaksin ipe nabi nahen ni Tuhan ini. Harus seperti itu hamudongan. Jedang boy. Kita songon nalwakon. Songon molojol manalwak kan. Nyawaku ada di tangan Tuhan. Inna. Itu maksud muah. Molo dang di halaman Tuhan au mate. Tang mate au. Atong papia maju dirim di rel kereta api. Nah, molo memang dang dope lo mo rohani Tuhan mate ho papia ma las hubereng ma songo dia idulus kereta api ho. Jangan gitu dong amang. Itu namanya mencoba. Dah hatap bomadok hamudongan. Memang firman Tuhan itu berkuasa. Tapi kita harus ikuti perintahnya. Amin. Muliate ma di pasat rohanami Tuhan pardingkan bahasa hinor konyasim. Boy hami Tuhan marhasonangan. Lunga hubegi hami hatam. Tuhan debata muliate ma. Tung takas do Tuhan di hati dakon Yesus. Nah jinahan ni si Jesaya taringot tu sadahala na sinonggopan ni todi ni Jakoba ibana sadiri do jala ibana do Tuhan ni ala Yesus ipe rosian surgo do
Tuhan hatani di bata nunga gabe colma jalamian di tonga-tonga ni colma Tuhan di bata mulia tema atong lam habarani mahami lahu madalani ari-ari nami lam habarani mahami lahu makatahon hatami sadi hari pe ditikki na une nang naso une pinomat marhite-hite parange nami Tuhan di bata mulia hatema alalam martaba masemangat nami ya Tuhan Yesus na husobahi ima di bata molo hatam do Tuhan na manop pa portibion hatabi hodoi Tuhan Yesusi hodoi Tuhan mulia tema hodo natuk pasonakon rohanami aladi Tuhan unang tahu kami susah molo mapogos kami ay hodo haruan nilas ni roha molo mamora pe kami Tuhan dang rajuman nami artaido na pasonakko kami alay hodo Tuhan ido ubay na rohami madapotoko alahu rajumi kami hodo haruan nilas ni rohai Tuhan di bata hupasatami ma Tuhan tuho akan namarsahit pamalum akan nagali pargugui akan namarsa apuli akan na putus asa lekon pakirimon na mangulu Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho asa ho ma Tuhan mamasu-masu akan ruas ni huriam sude unang lowas na sida Tuhan marsak molo marsak molo susah molo gali songon pajumi mama Tuhan huyutok kami Roma hamu akan naluja jalan nasurat asa hupasonak kamu las ido edde nami nakin macelabok suaram majauh hami Tuhan hupasatami ma Tuhan tuho pamarenta nami Presiden Joko Widodo daktagamon sulam marukil Presiden nami mamikirkon sungod dia ma asa disiplin rakyaton ay ngagudanga bedang disiplin hira na so mau tahu nama HP virus corona lunga menembus di atas 3.000 per hari Tuhan sotung masa gelombang patuluhon alani Hami pe ruas ni hakape cipa incul angkap patau mah hami Tuhan disiplin unang majo hami masih jalangan cukup ma salam kesehatan salam sehat Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan Ketua PPKM patau ibana Tuhan terus berkoordinasi tu akka pimpinan daerah asa sudi hami Tuhan bui rap patu pahon akka ulaun lahu manggotap mata rantai virus corona nunga lebih 2.000 pasien di Wisma Atlet Noaing alani Tuhan nunga dibuka be akka tower-tower na baru mangido hami Tuhan unang be adong nian tabba akka pasien alani patau mahami Tuhan disiplin protokol kesehatan pakai masker jaga jarak jangan bersalaman Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho pulau rupat nani sedingan ni HGPP 50 tahun na salpo merperbue do Tuhan hatami nani buan ni marga siahaan marga pakpahan marga marbun las parsidohot padita abisiahaan nunga tarida parbuena sonari alat tongon nuaing porus do sudi pimpinan HKBP dot perwakilan sen Amerika di Pulau Rupat nuaing nasida Tuhan makalason 50 tahun sending sekaligus Tuhan mengeresmikan mission station di Pulau Rupat pasu-pasu ma padita rutbo Rupat Jaitan mangulukon resort di Rupat nang aka na hinubasan ni sending-sending HKP nang dinganan asing pe Tuhan pasu-pasu ma seksi sending HKP Cipeng Cilangkap asa
Nasida pe Tuhan, pakyommu ma gabe perintis, lako macalahi akan patut si hobasan asa marhiti Tuhan, dungdungammu manasida, marhiti-hiti HKP Cipang Cilangkap, nani hubasan di seksi sending. Hupasat hami ma Tuhan Tuho, ukap maroha do pikiran di sudi ruas ni HKP Cipang Cilangkap. Asat dang adong tungsa ada keluarga pe, naso pasahaton celengan dana pensiun HKBP, ala sudi Tuhan, tu masa hidup ni kaparhubas ni HKBP, tung pensiun ang giat bui dengan Tuhan, sudi akaulon nami samingguan, hupasat habi ma Tuhan Tuho, pasu-pasu mahabi, asa sonak kami Tuhan, marhiti Yesus, martangia kami Tuho. Amin. Maride mahita, sian buku ede nomor 124, ayat sada 1 di 4, huhut mata pasat pilihan sada A, sada B, pilihan 2, dot sikula minggu 7 lo. Maride mahita. Alani
tapasahat ma pelianta na tapapungon tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo hararuan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupashat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasya kami pilihanon pati bulukon haracaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon mi tu hami. Asalam gir-gir kami madop mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata para sirohan na sumurung jala amanami hupuji hami mako ala dilehon ko barita nauli na siyan anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguluhon hami. Say pargugoy mahami marhite-hite todim asa huoloy hami hatam nunga hubege hami paretami disuruhodo hami mamaritahon barita nauli asa hubaritahon hami Tuhan Yesus si pangului. Tuhalak si pilibegu dohot parugamu na asing sailam patorop na posom pangula si suruon tuna di hahulumuni dope hupangido hami dope tuho pasu-pasu ma kongsi barmen tuganup luat tupahima akka pangula di haracomu na dilihat portibion tupahi sude perguruan asalam tibul haracomu ramoti ma biro sending HKBP do sude na mangula disi say aposima say apoy ma habios sude asa marlas niro hahami pararaton haracomu say uloy mana hupangido hami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di benua gijang. Say pinarbadia maguharmu say Roma harajomu say saut malomo ni roham di benua tuangon songon na di benua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sama dosa nami songon pandesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu panguncunan palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu siyan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Amin.
tertib mahita karuar, disiplin mahita di progres. Una ngadong jo nama si jalangan, iya so salam sehat. Selamat hari Minggu, salam sehat